C'est le cas de cette mère de 2 enfants. Nous dormions quand nous avons entendu la première explosion, très forte. Nous nous sommes réveillés et il y a eu un éclair de lumière, un bruit assourdissant. L'explosion a été très violente. Les fenêtres de notre appartement ont été endommagées. Les appareils de cuisine ont été projetés. Mais heureusement, nous sommes en vie. Ce matin, les opérations d'assistance se sont poursuivies sous le regard incrédule des habitants. Certains en appellent à la communauté internationale. Trump est totalement pro-russe. Son équipe ne fait que mettre la pression sur les victimes, les plus faibles, sans poser de conditions à l'agresseur.